Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai laih dơ̆ng thâo brơi kơ ană ƀôn sang Dega čar kơmar ta anai lĕ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tui duah sem lăng, laih tui duah kơ bruă mă, laih dơ̆ng tơpul ƀôn hơkŭm hiư̆m pă ñu djru kơ ană čar kơmar kơ ta ră anai. Anŭn met wa ah, mơi bơni abih bang tơ ih hmâo sem lăng, laih hmâo pơtui tơña kơ abih bang bruă hơdră. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, tơ̆ng rah lan anih čư̆ Thái Lan anai met wa ah. Mơi hmâo mơta kơt ôh čuh lŏm tơ ih. Kiăng tơ ih ƀuh, kiăng kơ mơi thâo, kiăng mơi kơ sem lăng hơdră mơneč. Ră anai lu tơpul Yuan tơm drap dră hăng tơlơi kông ngăn, tơm hăng tơlơi bruă mă, tơm hăng tơlơi đaŏ djŏp mơta. Samơ̆ tơdah mơ̆ ta ƀu lăng pơñen ôh, ta lĕ ñu klă sel đôč yơh, ta lĕ lĕ hiư̆m pă ta lĕ tơlơi hiăp ta, ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ñu ană mơnuih Ơi Adai, hrưm čih, hrưh čih mơ̆n. Anŭn anai brơi ta thâo abih bang tơm klôm met wa ah. Ơi Adai hrưh pơjing kơ ană mơnuih sel đôč, samơ̆ ană mơnuih tăp năng ƀu djơ̆ lĕ Ơi Adai hrưh pơjing ôh. Anŭn tơpul hlơi lĕ anŭn brơi thâo. Tơpul anŭn lĕ tơpul Yuan. Tơpul Yuan, ih thâo tơpul Yuan. Ñu lĕ ƀu thâo kơmpŭ Ơi Adai ôh, ñu kơmpŭ rup anai tơgrai tơ ñu. Yua hơget lĕ, ñu lĕ yang pŭ, ñu lĕ hiư̆m pă, ơi yă đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ. Boh 100 sar ñu lĕ, hmâo 100 sar đĭ pơčư̆, 100 sar trŭn pơ ia. Anŭn anai tơlơi anai ñu pơtưm tơlơi adoh lĕ abih bang tơlơi mơnuih hơdip lŏn ala anai yua tơbiă mơ̆ng anai tơgrai sel đôč. Mơ̆ng pă tơbiă anai tơgrai, ñu lĕ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Pơkơnă met wa ƀing ƀôn sang ta anai hiư̆m pă. Lu tui Yuan. Hiư̆m pă lĕ tui Yuan, kơt Yuan ngă tui yơh. Yuan ngă Tết, ta ngă Tết tui mơ̆. Yuan kơkuh rup trah ta kơkuh tui mơ̆. Yuan ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak mơji ta. Ngày 30 tháng 4 ta mơak ta mơ̆, ta ngă lĕ mơ̆ ta. Anŭn anai ană ƀôn sang ta dŏ tơnap. Tŭ sui thŭn jun blan ta ƀuh lĕ ră anai lĕ, ta ƀuh lu kơ mơ̆ ƀôn sang tui tơña kơ mơi kơ bruă ră ruai kơ tơlơi anai. Anŭn hơdră ih ƀuh laih tui hrơi anai kơ mơi hmâo mơdah đĭ mơ̆ kơ tơlơi nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng ñu yua kơpul ƀôn gŭm mă bruă. Ñu dŏ hơngah nanao yơh kơ Yuan. Ñu hmâo pơdơi ôh tơlơi hơngah. Ñu thâo mơ̆, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi phiăn, ñu thâo. Yua kơ ñu Yuan piăng lĕ cố ý. Ñu pơdăp hĭ abih bang bruă kơ tơlơi găl tơlơi djơ̆ ană ƀôn sang ta pô. Ih lăng ñu nao mơdah ƀơi trình bày Yuan, pơhiăp Yuan ñu trình bày ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu tưm tăm hiư̆m pă, ñu lĕ ta yơh mơnuih soh tơlơi phiăn. Tăp năng lĕ ñu lĕ mơnuih anai lĕ phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ lŏn čar Việt Nam công bằng. Ƀu hmâo mưč pô anai ñik pô adih ôh. Dân tộc Việt Nam là một ñu lĕ, ih ƀuh. Anŭn tơlơi dân tộc Việt Nam là một, hiư̆m pă ñu yap tui anŭn, ñu kiăng bảo quản abih bang. Tơ ñu yơh. Khua, tơ ñu yơh prŏng ñu thâo khăp. Ih lăng ñu čih đầu thư kŏ ñu čih hiư̆m pă. Nước Cộng hòa, ñu yơh, xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc, ih ƀuh yơh. Či ƀơi hmâo hạnh phúc, či hmâo độc lập ih. Ƀu hmâo, hạnh phúc ih kăn hmâo mơ̆. Cộng hòa kăn hmâo lĕ mơ̆. Tơlơi ñu pơhiăp ñu plư kơ ană čar kơpăt anai. Samơ̆ ană ƀôn sang Dega ta hrăm, hrăm anih truh lơ̆p mơ̆ ƀôdah. Dŏ lu mơnuih. Dŏ lĕ lu kơ ñu mơ̆. Đa dŏ mơ̆ng tỉnh anai, đa dŏ mơ̆ng huyện anai. Ih ƀuh mơ̆. Yua kơ ñu ƀu pơñen ôh hơdră hiư̆m pă lĕ. Sui thŭn laih. Mơguah ñu nao pơ sang să ñu, sang anih brô ñu, samơ̆ glaĭ pơ sang hiư̆m pă ih ƀuh sang anŏ ñu. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, sang dŏ ơi yă ñu. Ƀu thâo plih tui Yuan ôh. Anŭn ta ƀuh anai yua Jrai, anai Jrai ngă chủ tịch anai phŏ lah ƀơ̆ng prăk, ih ƀuh. Jrai pô ngă chủ tịch hmâo ƀơ̆ng prăk ôh, pô ngă phŏ dih ƀơ̆ng prăk. Yuan ñu ngă phŏ, Jrai anai ñu dưm hiư̆m pă chủ tịch prŏng. Sĕp ñu lĕ. Yua anŭn mơi dŏ ră ruai, yua anai ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña kơ bruă mơi lĕ bruă tơlơi anai hiư̆m ƀơi. Bruă anai lĕ tơdah arăng brơi kơñ ƀôdah mơgi. Tơnap tap yơh ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀing dŏ ngă ayăt. Ñu pơngă ta pô. Yua tơlơi anai lĕ ta tŭm hơdră hmâo mơneč ƀu kơnăl. Brơi ta thâo mă bruă nanao. Laih thâo gum gôp, thâo pơlir, laih thâo pơdjru dăng ta pô, anŭn kah arăng thâo djru mă bruă ta mĭt wa. Tơdah tui ră anai ih ƀuh mơ̆ tui hrơi đăm brơi đăm dih kâo pơhiăp mơ̆ kơ tơpul ayŏng adơi ƀôn sang ta, rơlư ruă rơwe kơ ƀing gah anih, pul mĭt wa, khŏm tui ta ayŏng adơi ta plơi pla dŏ anih čư̆. Tač ngao, pul anai čư̆. Nao kiăng hăng tơlơi gum gôp, ñu lĕ hiư̆m pă, tơpul ih brơi, brơi kiăng ană, ơi khua ƀing thâo pô ji anŭn lĕ, kiăng nao, tŭm ƀing tơpul mă bruă, djăp anih, laih kông ngăn kơ ñu brơi. Hiư̆m pă lĕ ană ơi khua lĕ kơ lĕ. Lĕ kơ lĕ anai, tơlơi anai lĕ anŭn nao, mơ̆ng lui nao. Samơ̆ yua dah tơpul arăng mă bruă arăng kiăng tơpul, tŭm klông arăng kiăng pơƀut lĕ sa. Yua ră anai ană Jrai pê ta anai lĕ đa pơngŏ, đa pơjŭ, đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih. Yua anŭn ƀu thâo djru brơi kơ ta ôh či. Anŭn tơlơi dưi ta lĕ pă lĕ. Djơ̆ mơ̆ tơlơi dưi, hơjăn mơ̆. Yua Mi, Quốc hội Mi lĕ tòa án La Hay ñu plah kơđi tơlơi ƀu djơ̆ ñu plah pap pô anai kăl pô adih ôh. Ñu mă bruă tơlơi tơm tư̆ mĭt wa. Anŭn tơlơi tơm tư̆ ta thâo laih arăng kiăng pơƀut hĭ hơbĭt. Pơƀut hơbĭt hiư̆m pă. Anai ñu kơ gơ̆ pô lĕ dih gah Yuan, pô lĕ dih gah Jrai, pô lĕ dih gah Mnông, pô lĕ dih gah Kơho. Anŭn anai arăng ƀu thâo mă bruă kơ ta ôh či. Anŭn anai tơlơi arăng mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kơčưm tŭm bruă, arăng tŭm lơleh hơdră, arăng ƀu djơ̆ mă bruă tơlơi hơđăp tơ̆ng tah. Arăng mă bruă arăng kơñăm tui duah sem ƀing kơlăt kơnăp ta. Ƀing anŭn arăng tŭm bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng tŭm ƀing hmâo hrăm ar anai dih, laih ka hmâo arăng či tŭm brơi hmâo hrăm ar mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn ñu khŏm atur. Anăm tơlŭk hăng pô dih tơlŭk pô anai. Anai tơlơi hơdip anăm mơnuih ta, mơnuih ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ ih thâo kơ bruă ñu ngă ih ƀuh yơh. Bruă ƀơi thâo pơdah đĭ, bruă ƀơi thâo pơlir, bruă ƀơi thâo djru, bruă anŭn bruă ƀôn sang. Tơdah ñu lĕ ñu bruă mơ̆, bruă ƀôn sang mơ̆ ñu, pơlir thâo ƀuh lĕ mơ̆. Gum gôp kăn hmâo lĕ mơ̆, hiư̆m pă lĕ bruă ƀôn sang mơ̆ ta yap anŭn, ta mơ̆ yap ƀôn sang ôh. Ñu ta lĕ yap bruă ñu lĕ bruă plư arăng kơ. Anŭn ôh ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă hơdră. Mơi dŏ mơi hmâo mơ̆n lĕ ning rơngot. Đa ta ih tơña ră kơ mơi hiư̆m pă bruă ta sui thun laih, ayŏng adơi ta djai lu laih. Ơi yă mĭt wa ka ƀu thâo ôh mơni pơnăp djai dơ̆ng. Anŭn tơlơi djai, ƀôdah ƀu djai. Brơi thâo pơñen. Mơnuih lŏn ala ñu kơnang tơlơi phao kơtuang, thŏng rơbŏk, dram gơnam lŏn ala. Mơnuih ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Ta hmâo kơnang dram gơnam rơmô kơbao ôh, ta kơnang tơlơi đaŏ. Yua dah tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu tui abih bang. Blung hlâo ih khŏm ngă hlâo. Ƀu djơ̆ ôh ih thâo laih ih hmâo Ơi Adai kơnang Ơi Adai, ih dŏ pĕt hĭn tăm jao Ơi Adai hmâo. Ih khŏm ngă hlâo. Gơ̆t ih ngă. Ih tui sem anai, ih tui dlăng anai, ih tui gum gôp anai, ih tui pơlir anai, tui čuă mơ̆ng ană ƀôn sang. Anŭn bruă Ơi Adai či brơi tơlơi mơyun. Anŭn mơ̆n ƀă, kơ tơlơi mơi ră tơlơi anai, mơi ƀuh hrơi tăm brơi, tăm dih mơ̆n nanao yơh, ayŏng adơi plơi pla ta hiăp tui kơ mơi. Tơña kơ tơlơi hiư̆m djai đôč yơh ta, djai đôč yơh ta, đa tha laih, đa djai đôč yơh. Anŭn kơ mơi lĕ hĭ dơ̆ng lĕ anŭn ƀuh laih lăn ta ƀu kiăng nao ôh. Thâo laih nao kăn thâo pơmĭn lĕ mơ̆. Hmâo laih pơmĭn kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Yua kơ lĕ ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô laih ñu či. Anŭn pă ñu nao pă ñu dŏ ñu thâo ñu mă bruă arăng đôč. Mă bruă kơ ñu, mă bruă kơ ană ƀôn sang, mă bruă kơ ñu pô ñu ƀu thâo, mă bruă kơ arăng ñu thâo. Tơl anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega lĕ pă nao pă dŏ brơi ta pơñen glaĭ. Ră anai. Anŭn mơ̆ng blan 10 anai tơ kơ tăm dih mơ̆ng anai jing lơ 21 laih. Tui ñu lĕ ka ƀu krao kiăng prăp mĕt kơ krao blan 10 anai hiư̆m pă anai ka ƀu. Yua anŭn ñu lĕ hmâo chiến lược mơkăn. Ih ƀuh arăng iâu dua hrơi kơ mơi mơdah anai lĕ, mơi arăng phat trực tiếp, arăng iâu tơ ñu mă bruă pă Thụy Sĩ, ñu wơ̆t dih, laih dơ̆ng ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tơña, mrô sa arăng tơña kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yuan ñu lĕ nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng mrô dua, kơ tơlơi ñu tŭm kơ ƀing mă bruă pô tlah kơđi mơnuih tơlơi soh lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo djơ̆ tui anŭn lăm ha thŭn arăng tĭng trục ƀing, ƀing lĕ chết oan. Ƀôdah tơlơi ƀu hmâo krư̆ hmâo tơlơi soh ôh. Dưm 10 čô ƀơi lăm sa thŭn. Hiư̆m pă ñu dưm luật sư, hiư̆m pă ñu dưm tòa án kơ tơlơi phat kơđi anŭn. Anŭn arăng tŭ čih tĭt tơ ñu anai, wih păng ruă wih kơ đảng cộng sản Việt Nam, chỉ có lợi dụng đôč, ñu ƀu hmâo thực thi ôh. Anŭn anai mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang ta ih dŏ tơlơi kơnap, ƀing ih anăm lăng ôh kơ bruă kơ ñu pơhiăp, brơi ih pơmĭn ih pô. Tơdah ih ñang pral, brơi ih đăm pơhma, đăm čŏng hma dih. Hmâo hla blang ƀơ̆ng hla blang anăm dŏ lŭk hăng ta ñu ôh. Yua dah ƀing ñu hlâo tơ ñu rŭng yơh. Anŭn ñu ƀôn sang ah, mơi bơni ră ƀă anih ƀơi plơi Jrai New Free čih tơlơi jơleh tăm tăn kơ ană mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Tơña ră kơ mơi, tui mơi thâo, tui mơi ƀuh, mơi ruă rơweh anŭn mĕt wa. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.